Республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа иһинэн травматологическай киин арыллыаҕа. Билигин балыыһа отделениеларыгар күннэтэ быыстала суох өрөмүөн ыытыллар. Оттон киин олоххо киирэр түгэнигэр хайдах үлэлиир буолуоҕай? Сиһилии Александр Колмогоров кэпсиир. Хомойуох иһин, статистика көрдөрөрүнэн, бүтүн Россия үрдүнэн суол быһылааныгар киһи тыына быстар түбэлтэтэ аҕыйаабат. Ол иһин 2008 сыллаахха федеральнай программа ылыллыбыта. Саха сирэ бу тус сыаллаах программаҕа киирсэн, быйыл республикатааҕы иккис нүмердээх балыыһаҕа саҥа травматологическай киин арыллыаҕа. Бу травмацентр аһаллара именно биһи нэһилиэнньэбитигэр дьон оһолго алдьархайга түбэспит дьоннор быстахха быдьамматтарын туһугар барыта биһи ити ууруллубут оборудование ол быраастар билиилэрэ барыта онно ыытыллыахтаах. Биһи кэтэһиибит диэн результаппыт диэн биир-икки сылынан смертноһа кыччатыахтаахпыт дорожно-транспорт дьон өлүүтүн именно аварияларга, Волга аварияларга. Манна тирэҕирэн ылыллыбыт тус сыаллаах программа чэрчитинэн 2012 сыллаахха Россия федеральнай суоллардаах оройуоннарга үгүс травматологическай кииннэр баар буолбуттара. Балартан төрдө Саха сиригэр, ол эбэтэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар уонна Ньурба, Мииринэй, Нерюнгри куораттарга. Маны даҕатан эттэххэ, иккис нүмердээх балыыһа иһинэн травматологическай киин арыллыннаҕына, барыта биир ситиминэн үлэ барыаҕа. Бу травмацентр буоллаҕына сүрүн сыала диэн тугуй биһи тохпут. Ол аата биһи кинилэри анара иккис уровеннаах травмацентрдары координируйдуохтаахпыт. Кинилэртэн хаамы ыарахан ыарыһахтары түргэн үлүгэрдик санавиация көмөтүнэн аҕаламмыт манна бэйэбитигэр эмтиэхтээхпит. Саха Республикатын салалтата бу түгэни болҕомтоҕо ылан, эбии 18 мөлүйүөн үп-харчы көрүллүбүтэ. Билиҥҥи туругунан травматологическай киини арыйыыга бэлэмнэнии көдьүүстээхтик барар. Итиэннэ балыыһа сорох отделениеларыгар саҥардыы үлэтэ түмүктэннэ. Үлэлиир условия тубустааҕай дии. Уруккуга холоотоххо өлөөхтөр да этэллэринэн, бэйэбит үлэһиттэрбит этэллэринэн үлэлииргэ условия тупсан турар. Саҥа мебель кэлбитэ, саҥа өлөөхтөргө ороннор кэлбиттэрэ, Барытын саҥардан турабыт. Саҥа хайысханнан үлэлиэхтээх киин билиҥҥи ирдэбилгэ толору эппиэттиир оборудованиеларынан хааччылынна. Сотору кэминэн киһи ис уорганын томографиялыыр саҥа тэрили таҥан холбуохтара. Ону биһиэхэ бу программанан оннук үчүгэй оборудование кэлэрэ сүрдээх үөрүүлээх. Онну туруордахпына биһиги бу дьоннорго көмөлөһөрбүт уровень улаатар. Ханнык эпэрээссийэлэри оҥорорбутун эрдэттэн уже запланируйдуурга хайыырга үрдээх үчүгэй буолар диэммит. Германияҕа аныгы үйэ ньыматынан оҥоһуллубут ымырта оборудованиета Россия үрдүнэн тарбахха баттанар. Итинтэн биирдэстэрэ Саха сиригэр баар буоллаҕына, травматологическай киинин үлэтэ биллэрдик тупсуоҕа. Оттон саҥа оборудование туһунан дьиэҕэ үлэлиэҕэ. Онно билигин өрөмүөн үлэтэ күөстүү оргуйар. Германияттан 70 миллионнаах саҥа ымырта оборудованиета кэлэр түгэнигэр бу улахан сааланы бүтүннүүтүн ылан туруоҕа. Александр Комогоров, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.